Na augustus 2001 a lanta un fundacion dedica na alimenta nos muchanan cu un bon desayuno pa asina nan tin mihor prestacion na scol. Fundacion Ban Uni Man pa cria nos muchanan e tempo aya a acerca 12 scol basico unda a constata cu 138 mucha ta bay scol sin desayuna. Awor na aña 2014 e fundacion ta yuda 795 mucha di 50 diferente scol. Pero lamentablemente e fundacion ta confrontando retonan financiero. Ku 795 mucha ku ta dependé di Fundashon Ban Uni Man pa kria nos muchanan pa nan desayuno, ta obvio ku tin un gran nesesidat pa asistensia di e fundashon, pero nan ta dependé di donashon, di kual nan no ta risibiendo. Den kuminsamentu nos tabatin hopi akohida di e service clubsnan tambe i otro instansianan ku ta duna donashon. Pero nos a ripará ku esei ta menguando kada aña un tiki. I te ku aña pasá eigenlijk nos no haña nada en partikular di donashon. I e aña aki te awo nos a haña un donashon grandi so, i esei ta di Aruba Way Foundation di trahadónan di Valero. I ya, esei a hinka nos den un problema kaminda nos reservanan a baha kompletamente. Nos ta kalkulá pa fin di e aña eskolar aki, dus na ougùstùs, nos no ta bai tin reserva mas. Esaki ta nifiká ku e fundashon lo por keda asistí únikamente e muchanan ku tin spònser spesífiko pa nan. E programa aki ta un programa di sponsorship kaminda bo por sponsor un mucha pa 25 florin pa luna i esei bo por hasi esei via bo doño di trabou òf hasiendo un standing order na un di e bankonan ku kaminda nos tin un cuenta y dus e placa ey nos ta usa pa cumpra un sandwich of traha un sandwich y un juice pa of un juice of un lechi pa cada mucha den nos programa. E programa tin solamente 400 mucha cubri, cual mas o menos 400 mucha ta keda sin desayuno. A acerca e scolnan pa mira si por haci un screening mas stricto pa mira si por salvaguardia e reserva. Ja, bo manera bo bestel bo bo kosnan, bo juice, bo beleg enzovoorts, bo tin ku paga nan mesora. Dus nos mester tin reserva anyway. Nos ta haña lástima pasobra a keda komprobá ku muchanan ku ta ku no ta kome desayuno ta nan performance na skol ta ménos ku otro muchanan ku ta kome saludabel. Nunka ántes e fundashon a sinti e nesesidat pa propagandá e realidat i asina atraé mas donantenan, pero awor no tin otro opshon. E echo ta ku tin hopi hopi mas fundashon riba na Aruba i tur fundashon na Aruba tin problema. Eigenlijk mundialmente semper e trabou di NGO's ta un trabou kaminda bo semper bo ta traha ku fondonan limitá. Nos tabatin e luho di ta e un di e pokonan ku no tin problema finansiero te awor. Pero mi ta kere ku lo ta bon pa pueblo tambe konsientisá su mes ku tin hendenan den den bo komunidat, den bo mes bario, por ta asta bo bisiña ku ta den nesesidat. Nos ta den temporada di Pasko i esei ta un temporada ku ku nos ta pensando ariba pas, harmonia, yuda bo prohimo i esaki ta un bon tempo pa hasi un commitment pa yuda un hende. E ta un Christmas basket ta bunita pero e ta dura kisas un par di dia ku e famia pober a kaba ku e kontenido anto that's it. Ainda ta falta 51 siman den e resto di e aña no ku Ku e hendenan ki mester un ayudo tambe. E pesnan ku ta interesá pa uni i yuda na un bunita kousa aki por yama na hospital number 527 4000, puntra pa Rachel, John òf Felicia i sigur nan lo guia bo pa henter e proseso kon abo lo por kontribuí pa ku muchanan desayuná tur meinta.